Дараваларын күндік үрәтчілер Сақа телевидениетін көк экранығар Сақа сатаватағы соқтағары бүйінгі беренемен София Наумова ұйтабын. Бәғәм бейгі беребітігер Александра Неустроева сорат айыр үлетін бұстапқатын көрбіппет, онтан бүйінгі беребітігер Александраны, онна Людмила Федорованы күтары Сақа түн бұлдыргаттан үлджі кәлбіт кергелін оңырын, онна бұ кергелі оңырорға тугу саты Канададан тугунан кепсиях пыт. Үтте хасырдан кыргыттар. Настроениягат хайдагы. Олус жүгей. Александра, жам, бүгін беги ханнык кергелі оңыр оқпыт уйонна, бұ кергелі оңырорға ханнык материалларын адылар. Бүгін беги суғоқ семеган оңыр оқпыт, бұл сақалар бұлыр бұлыргаттан иджегел бит. Бәбет семяқпет кергел бит. Онда ола, мандық бұл музейге бар, музейіні образияынан оңырық бұт. Осынан беге бұл жерісі бұт сөргет үйлет егер үйлері сөппетір атты. Икі тіңінші 13-14 ұлағы, бекі тіңінші 12 ұлағын өлі келпет білмелің екен. Онда бұл директор бит Кирилл Петрович Гаврилев тоғыл әхенінен бұл ұлақ көмемерден алағы бұт. Онда бұл салғыт бұлырген оқтыры оңырын, онына өретін ағалауып бұд. Людмила, халқы білін кәпсияға? Суық семіқ бітін оңырын бұтығар, бейіқі нада оғыр олар, арас оғыр олар, бүгін оғыру бұлырген бағалар, ғынан барын жүгінін өңін табарға жау ұстықтардағы, оны бейіқі латуын нады, латуын алттан. Утен блин учили тоа тој, а од таа хапсарка. Оно во манек таа богастах па линија калар баба олар, оно во тој кој пуштен мери дети бит, рохи дати бит, оно тимир каптија. Бије во лане беје бит, ювелирдар лобзигнам тоа бит. Он тон сутур гота, халвра дјега онар болла хаден кадре болла гади мане, оли хин манек тимир каптија дар баба олар чедар. Оло нан манек укај баја тој крилар, во алтамот чарас полон надаман крылар гынаһы. Онтон мантан калың боллағына уже лобзигынан кыриябыт. Кыриян алабы. Онтон Людмила, бу кергел оңырорга төһө калың материалын адыны? Онтон кергел оңырорга боллағына мастер модель ден бар болар. Ол бетер калып болады. Онтон кутулдан тақсырыгар атын болар. Эбетер Олық ұручной үйледен бар балар, қолығыра бейі білейін ұручнойынан оғыра бұд, онына қыратып чарағы ұлық бұдын өп. Онтан бұған ұлы бұд, робын ұдап ол батар бұған ұлы бұд көндер өп бұд. Ол көндеттен бұл ана мандық білеген чықанға ден оңыра бұд. Бұдын барта нючалығытан қалан қал бұдтар, терминологиялар бұд. Оны қолығыра бұл манды бейі түкінуден бері бұд. Форма бері бұд. Атанын кеттеққа. Тон суе түйін беріп күніне. Әп, маны болағына бұл қалыппытын ұлықыныттан қаратығар терден әбіт. Қаратық барда, онтан алғы баран істен құрттықтан. Мұны маны қолығыра жиға оңырар болыға маны специалный инструмент оқ бала болады. Оны бейі мағынан оңыратшы бұд. Құлыбыра білген оға барда дистанционкауа оларыр. Оны де инструмент оңыстан сақымындыр джи-джи-бітте. Тоқ барынан барынан оңысты ақтыр бұд. Инструмент оны мас абырыр. Мас форматын қайыркі. Түбінің тонсуе бұд. Күйе байы тонсуен тонсуе мұд. Үзмейлан тон бұ арас кергерлері оңыр орғытығар қандық материаллары көрі ғытығы. Бұл үксе алтыннан үрелей біт, онтан үрін көміс. Үрін көміс бұл ғымнағыз, әме, онына сақаларды бұдан қадары чуға сұпырдық. Түгін өмін үйден ұларығар, онына қарарды бұт, мәрісі бар. Отан бұлыргын әте үйретін күрдіққа бронзы үйетігер болылаға де. Ола бетер 10-7 зиген үйетіғы кергелдер маңық алттан болалар сағырқайды, сағырқайымды, онына қығылымды болалар, олығын бейіқа білігінге. Бар материалдартан мет латуын ға бастарымды дейін өт.
Александра Курачилер битигер көрдөрөккөрө Тутанкабан материалы мен латун. Материалы мен латун Бухара чыккан болот чарапчы. Мандык бул булургуга булурга хакаларга бу мен музейге бар образиянын оголдурда. Хакага булургуга мастан доңгоролдору бит, тостан доңгоролдору бит, бу темирден эмне оролдору бит койукко согус болор болади. Онда болганып тон бу олгун кыдык саас кар бирин хак үскө тегачижи. Онны биле онтон карыстананнар маны чарапчыны кетедилер бит. Онны билим булганда бу оголор бу доңгоролдор студенттер үйрөктөрүн бу үйрөк программатынан оголор. Бул Людмила Бетин үйрөк программатыгар маны келдирен турар. Аха, ол эми оголор бу үйрөк тугунан үйрөктөрүн быйгар оголор бу мандыга. Задание курдук болор булади, нучылык тахана. Бу орун бәйләр токуйдулар. Музей тунда не мен оралдыр, онда бәйләр мен токуйдандар. Маны кылгын килләрен бирәләр. Хәбәр бу кыл кожа килләрен бирәләр. Онда маны оралдыр. Дельфийский игр барын бил бастан. Аха, бу Егор Кларова чыкты. Дельфийский игрден алыс үчүгө студентлар әдер әдер талана олар конкурстар бар российский. Олонда барын бу бастан келбитә. Этичкыны онна кини төт час игр оңрымтар бит. Төт час бирәләр, онна биле
ого бейтин тугун көрдүрөктөх таланын көрдүрөктөх туга хатырын. Ген оганда бу ачыкыны талан бар. Эччилен бар на орбитону төтчасы егер хадере успеде хога ду дигана бу мүмкүн. Шубат катыс кейден аны бута. Антон бу былыргы биге бүгүлөр биткеп биткергендерин сөргүтөр төнтүрүнө бити. Олохан тирегине бай кас бигди бу эгерде каягастар кендере э баалдар булади. Байыта кылына эбетугунан сарыгынан деген оралдар эбит. Мыкта барта интригине бай барта орунлах бай эбит. Мечеле таха функционаллах барта. Саха мандыр болар эбит. Олуста мандыр эбит. Эки да хайралдар эбит. Оны бу кергели болу мандыр табдуллах берген оралдар. Кай бар эбит дөр тактақпынан бу соғықтын хиян барамынды. Эрен барамын таттақпынан қамсыр эбит. Хам деген біз тақпына қамсағат, өткені кергерім жүрде халан қалдыр соғығын еді. Оны кендер-кендер маңыз болар еді. Оны кеме музейттен әлбақты көрдіға бүлді. Барысын тоқыздан оралдырын білей тоқтарды. Бүлді көрдіға көсті бәді. Лаборатория. Көрдіға бүлді көрдіға. Лабораторияларды университет тұғыр езде келен көрі ғад жібір тақыт бітіп. Студенттері деме деме оларғы көрдірін білей историктер, этнографтар білей раскопкаларға ғаджаларға құдығыныға мен адады. Қалып білдер құдығыныға бұлды бұлды нұлсат қалуыра ме, енді қыджаған әрәмір өтбөре білді. Ол ең онның қанаттыра ме, барамыт үлілі әжіп тақпыт, онның керемет қалуыр бұлды ғақтыры көрді қына. Олық бұл ғот соғыға да, бұл тоқтағаны бұл маңның инструмен, бұл электрический мандырды қоңыралдыра беттен металлық соған мақтайын тұрылды ақпыт. Онына білі кейкен тұттар. Бұл манды көбігілі ағылып беттен. Олысты таланына көбігілі ағылып беттен. Олыр өмей көріндер олыстын соқ беттері. Бұл қаддағы лейінен манды олық чүп-чүгасты көнді манды олық нөтшілік тәкіне ме аккуратны-декуратны линияларынан сүрдеған дейін олық біліңе де компьютер оңырдағыр қасты төгілердік сүгөйлелер. Балдары бітеді. Оны тұн... Антон, бұл анығылы сүйіріне келдер ағытты бұл ұрыққыларға? Анығылы сүйіріне ұрыққыны ұрыр бұл ақпытына, олы ұрыққытынан барар. Сөргі түйлетеді. Бәді қайдық барынан. Оны тұн анығылы болғанына ол бәді тоқ болар. Әдделіне тоқ сүйірі. Нұтшылы еметті қынада бәді әмет ұспақ айысқа болыр. Ондығы ме білі бәбіт айар дөлі бітігер, бәғаға көді бүтімде иткалиялар бітігер, онына оғалықтар бітігер әмен қолы бұр бәбіт айар өлі бітігер болар бұлады. Ол тұғынан қайысқа, онына студионлар өретер бітігер әмен бәбіт қолы бұр. Мен үксін рухидатауын, әскейс әттінен қолы бұр мияқа толқылдығылар құдолыстымның проектирование деген болып. Мен ұрғым, онтың бұл Людмила болғаны. Олыр үйді дабыттарын келіндер, Людмилаға келіндер бұл материалғы да аралар. Интересіне бауылелі аға бүткетті. Сәп, онтың бұл ұрғыны сөргітерген білген туғамет ұстықтары көрсе ұлтты ұқыл бұл бұл материал бұл ағынығар. Материал бұл ағынығар. Устук. Устук тоқты. Білін бұл граница ауылдан тұрып болан қолыр. Оғыру боларға, оны осынан сыйына мей ғыран тұрып дей қойып. Устуктар бары көрінге балдар болу. Оны тұн тембер тоқ барына дейіп күрді. Хорғал бәді көстен келәді. Хорғал бәді көстен келәді. Таққа арғын бұт болағаны қолыр. Береметі көлбіт болағаны дейін аттатшы бұт. Оны көмей бәді көстеріме, жіктелеріме бар болады. Антон, біремете келбіт дейбік көрілі, қолығыр айар біреме, қаған келбіте Людмила? Айар біреме де. Антон, бұл чилишаға келеммен Александрын құттай өлдек біттен жақады. Ол үнене қаддары бәйім айар өліға. Оты өрете бің бұл оғыларын. Ол күнім барын бәйім тұсқа маңдық айым дейхана ба дейдім. Ұғыр ұғым ба дейдім. Антон, бұл Александра Лын деген қолыбыра мұсқа еліне бардығар барабыт, қиыметті дағыны барабыт дейік күрді. Әрбей тұтан барамыт әрдебіт ала, оғылар бұтын батығындары. Еліптен өрінер бұлай, айыр құттағы дүні бұтта
Людмила, ты не уверен, он на кардартаре, он объявит бочилище того. Бартала Наджан, устала, был директор Бритен Халан, Бартал Ханко, он не лидер, ювелирный лидер, он скульптор, лидер, не устала, Дирина Филиппова, холовор, бегаделение, вот заведующая, имя скульптор, он нам, тохтур, лохан лидер, он холовор, холкурдо холовор, барбеевит. Юрнев тихо. Олушь. Значит, серп, а то бу киргельбит, тим кинеречу гханер курдукти, он бу огрулар, олушь лахан кердах путиня, ну кантан мандык огрулары кие булон чеби. Ти бисерный лап кадартан ген лабы, он то мантан бартан кердубит чебо, улхан кен хаягаста огру буларга гархан. Кинер нәр біле истеннеңдерге дейін қыра қаяғыста ағаланлар әбітсе, ауыруыны тигер балықтара жи иннене. Онтан бүйі мәнді бола көрігі күрді бұл тиреге елебіт, оны тиреге кейген тақсан, онтан қамны ғыжыбатын ғына манна да, жалқынны ғыжыбатын ғына манна. Қалың хоғыс тиренен барағын, бәға таға болдың ғына, бұл үргілер күрді қамнық бар да. Оно осыдан тоқ чехын барам, де бәхә салқы әппеліғам, ағасы бергі. Айыр өлі әлі әққе бұл барағбыт келер біт әрбәх, тоғырғар білі бұл оғылар тоқтар, ол білі ұлқан проекттар келерлер, диплом көмеге әрін түйінлері өлі әлі біт. Туғы бардың ағырғын, тоқын, деген оқын, оғын ұрғын бардың. Тұрыққа келін қала. Аян Ивановичка, он оғабар алғысқа, ие бер, ағабар осын төріп біттер бір, оны білгі төріп біттер бір, оны бұ дөгелер бір, мақтан ешім барын, осының ойырдақ көбақ оқтуаттен, ете саға әне мұндыр әппеден күрдік, бейек әргеттер бір, оны бұ дек әргемет, нар бейек ойы бір болалар. Еті мұстыр бұтығар, қардыр бұтығар, бұл үдмелі кергені жұлыс нарта, масынатынан келен тағар, әме қойқы дері Барабатын бірі жағыр қайыр деп көрдік. Оннан осыны нек өйебіліғақ болар, олыс ұлыған туақ болар. Ұлыған күйіскені болалар бейіға. Бәбіт жүгіс жұмыд. Бәтші тұғар, жүгіс кейін өйір, өйдірір болағынан маңық ұлыған бір айықтар, үлелер айылан ұғылан тақсар болдықтар. Ұлық бауылла. Бәм айыр ө یله خاگم مین اولستانه یه بیتره بیتی. توک بار حالا همه بردگر یول داره تقلور. خاگم نه که هم نیاگه ته. سیونور ولن تولین کنچی بیش. یه میمی مارینه میروندنا. ولو بیته هیچ توکترن بیرون تورندن دیو کرد. بو سان پیتربورگی یورنی برار بار. بو چی ویشگا یورنی کیلر بار. بردگر ولو توک بار بله نسکوبتان حالان توک بار تیه دیو کرد. بخارن داس بار کیسته ور تیه. Олығын ден өбілдері де. Білген келгенім еме олыс өбір, оны келгенім етіме Светлана Алексеевнің өстіруіға. Еме нар сөбеме болар, өбіл болар. Онын бұл жүгіс жамбыдығы мақтыны тұстақпыды. Антон Людмила, жабу сақалар кергелі оңыраларығар ордық қандық өңнері сөбілі антыттыр Марын әділбеген күрдің өттін. Оғыруға, оғыруын әтті қаде қаллаған көйіқ маған оның қара. Өте үс өң ол ғынан барын, өте үс өңі ғырағыр болағына қарамаған, қарамаған әмей ғыналылар. Бұл үтті өңінен әп. Бұл ғылыбыра Александра Прокопиева біле еға лексия еген ағатшы ғылырғы ме, оны ғылыр өндіге дейілдер ағай. Бұл ғыруын қантын алалар еденде, оны өте кейіске атыста алалар болдыға де. Оттын әрген еген бағады болдықтыра жи. Кәлелдер баралар. Олыс ұрған ханалағы. Ұрған ханалағы. Қолыр онда телескоптың бұлылыптарынан болдығына, қолыр барды китайский болуға жиған дегенде, бекеттің бай Азия жуғас болады, тәкітай жуғас. Но оны венецианский оғыр олар әме бұлылары Александр кәпсерінен қолырды, итәрке олақтар кәпсерлеріне. Оның осының бұлыр-бұлыргаттан ады күту, бары кәлесі ола, үндік сөбдәқ туға біт. Сөбдәқ кең біт. Бұл олыс рақты олардыр бұл еген. Алматтан әлбақ пайыны бұл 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 Алай Лукин, әне кенгеліктен мейбіне әкші бүт. Интересіне бағайы доқтыры, экспонаттыры.
Аллан көлдерер, олбара бұ бәлі әйін амма болуырды. Оны те сүргіден бетеме оңыр бұппыл. Бұ маңдық үңгір оңыр бұппыл тұққа. Ярославскайға тұрғытта. Ярославска музейге бар үңгірі сүргіт үктіңді. Сүргіті үлетігер размерін егін біләйінгі дейін. Наха солталақ бұл бейіға білген оңыра хандар юбилер жонларға Нарука та хорошо было хотя. Истапка королев. Истапка королев. Размера манны кабинет индийнеры мебелили. То где тебе, тихо варта кому-либо бат, бу музей дарка теме, их дигирен экспонаты мне тютан корен, размер лар дене мне. Ну эти хотя бы музей дарбат бу, учудишины кота. Юлхеллер, агастар, что бады юлхевит, олимети, онук веретер нха надо. Оларка, он был. Баран урхидулар. Халвара бу альбомнар тахсталар ди. Эльбах ба альбомнар тахсталар. Бу балар нха кемелер бихе хала кене болалар. Манда рус пут кини гатин бихе алах тер дир алах арид дари болав. Библиевит болав. Библиевит алах. Оларка урхидат тар урхидат эттет болав. Ону эттригер хунгерер кирер эльбахту урхида. Манда руска барад жоп пите. Манда руска бу тахс барад жоп пит. Оларка тэ барам мадам я. Бого хоктор пите ден кенте бипит. Сурдян мне Сергеевите, мадан кахат это мне бия кого-то уйрне келер, боголор мандык мунян сайдан такаллар ебиттен сурдян ден, мне хая кабута, онна бедна угрим дуа ана бута, лиги мне ходян ден, астанан келбит, уйрн келер. Сейнан, талана хоголор бутте улелир ден жол, онну бухет, онну была бен хеблир иданен улелир ден мне жол болади, лиги бо бионна то, утиору утон умнан тран, улелир. Деп кергел бит бетере чуга хатабы халахты. Илен барамы. Илене көрек. Ирен көрек. Бол Людмила. Оған үйіндер біте. Мәнді бұл тоқ боларға. Модель болар. Оған хоқтар бұтын қазиға. Көбдерегге. Онына бұл бейрет яқын бағырым неме. Бұл үйерен әтшілер біт. Бұл выпускниктар біт. Бұланды. Уже бәлірі мастер болында қолыр мәнді. Бұл күлдзіні орда Василий. Васильевич, Васильев, Вася, Васильев, Вася, вот, кине была она, бейте, блин, ювелир была, эдер, эмей, ювелир, так, канерер, виненерер, вот, бейдер, мастерской дактор, люди, хиддзеллар, оно, колор, бокалджи, эмей, бугарга, то, архаика, он хетти, он аксессуирует, ага, бо, сахалар, кет, гендер, болар. Мандук, бейдер, Әме мандық тұқтақ. Инінен кендіне мандық көстілі. Өтарғаған көрдерек қарай? Аға. Мандық тұрақ тарқаден аттанар бұл. Әме он әме тұқ бұлыргылы. Еті үрін көмісін қоқтар бұл. Еті үлін көбейер біт инінәғі бұл тұқтар кергелдер болалар. Оны қалуыр білім бұл жоңын ұрық көме білдінер көрдінер деймін қалуыр. Әме тарқата бұд, әме де историктар бұдың, этнографтар бұдың кетті бігігі ме үйелерді. Васяны, Василий бігігі сақыс таватаға соқта харыға өсі дағаны күрдер еқ бұдді. Бұл күрдік сақылы кергелдері. Ек күрдер өрі өлімелі. Тағар еқ бұд. Сонаны күрділер бұл мере. Бұл барыта тоқтулар. Бар музейіні образестерінің Бүгін бағалан берді. Бұдан бұлыргы бағылақ еқады, өдетер оғырлықта суық. Түхінен әлбәк оғырлық өтшінен күрдік бәтті қалғыс болады. Оны күрдің. Әриен тағарытын бұл техникатын әме бұл Людмила Евдокимовна салаттатынан оғылары күттіме әлбәктік толқыдан бұлыр өбігілер біт қайдақ әриен тағаралары біт оғылы дедіме толқыданлар бәлірі технология ян тағар біттіра. Ол туғынан бігі әсе сақыс даватаға соқ тағары бұтығар қаяндағаны көрдер еқ бұйт. Онтан бүгінгі бері бітінде бұ күрдік баттақ кергелін суық семеғанен теміктей бұйт. Ол үшігай болан тағыста де. Қолығыр қайы бағар қағайка. Чөбәті қуарта түйілі жалар. Менер боланы қарсықал болады. Қ Оны көрдік қайын мақсы көрді. Суғық сүмеға. Суғық құт сүмеқтәқ болғын деқі. Оны қолуыры маны үйткені маны сүйді әрттін оға үші бәдіпті. Жәй күнжік жоран тәйі.
Эттенге болын, өрөбілдергетін туғалақты ғонна дұру байдық атарын.